Bink, wy'n meddwl bod hwnna'n ddiogel fyna. Dyna wedi beth mae'n weid, Pwyllgor, Panto, Ffalabalam, heddiw, croeso mawr I bawb. Wydd bobl yn gweld hwnna nawr wrth gerdded heibio, ti'n gweld? Ynddy fe? O, helo, mae wedi dod yn amser I gynnal Panto mae'n Ffalabalam unwaith eto, odi. A mae Bwni Bink a fi wedi galw Pwyllgor. Chi'n gweld y poster fan hyn? Pwyllgor Panto Ffalabalam Croeso mawr I bawd gyfryd rhan Dewis pwy sy'n wario fe Rhoi popeth yn ei le Dewch I Panto Ffalabalam Wel nain, diolch yn fawr iawn I chi Am adael ni roi y poster yn tu fas i'r siop Bydd pawb yn ei weld e nawr Beth bwni? Odw, dwi wedi rhoi'r hysbyseb ar y radio am y pwyllgor. Byddai'n cael ei gyhoeddi heb o'r yn hir nawr, dwi'n meddwl, ond well I ni fynd draw I baratoi pethau, ynddy fe? Diolch yn fawr iawn I chi nain. Wel, rhain ges ti'n anrhegio nadoli, gyfe Sara, olwyn nyddi ar radio. Wel, na braf, ynddy fe? Wi'n hoffi'r radio, man fa... Radio Ffalabalam. A cyn y rhaglen nesa, mae'n agohoeddiad pwysig I bawb sy'n byw yn y pentre. Cynhelir Pwyllgor Pantomaim Ffalabalam heddi. A mae'n agroeso mawr I bawb, felly os oes gennych chi ddiddordeb mewn cymryd rhan yn y panto, ewch at y goeden nadolig ar unwaith. Hei, glywed ti yna, Sara? Ti oedd y chwarae'r prif rhan yn y panto llynedd, ynddy fe? Ie, wyt ti'n mynd I gymryd rhan yn y panto leni, Sara? Wyt? Na, finne hefyd. O, helo na. Glywoch i'r cyhoeddiad na nawr. Wel, mae Sara fi am fynd draw i'r pwyllgor ar unwaith. Dere, Sara. O, ti am ddod ar radio? O, gore te. Pwyllgor panto, bala balan. Croeso mawr I bawb gymryd rhan. Rhoi popeth yn ei le, dewis pwy sy'n chwarae be yn y panto. Yn Ffalabalam. Helo na bawb. O, helo, Gwyneth a Sara. I ni ar fi'n cychwyn y pwyllgor I weud y gwir. Iawn. Nawr, gael eich sylw chi nawr os gwelwch chi'n dda. Nawr te, peth cynta sef i wneud yw diolch I chi gyd am ddod. A dwi yn cymeryd yn gyniataol bod ni gyd am gael pantomaim yn Ffalabalam eleni. O, dyn. Wel, mae pawb yn mwynhau paratoi ar gyfer y panto. Iawn te, wel, beth da ni'n neud yn gynta yw dewis y stori ni'n mynd I ddefnyddio yn y pantomaim. Iawn. Nawr, ys cynnig darwyn? O, ar y bach, un ar y tro, i'n mynd deall gair eich i weid. Pwsi Mary Mew fyna, pa stori yw ti'n gynnig? Dick Whittington a'i gath, o. O, pam nid te, Pwsi? O, dwi'n gweld, bydd ti'n gallu wario rhan y gath wedyn. O, Geraint, mae Sara'n cynnig bod ni'n neud stori Elin Benfelen ar tri arth ar gyfer y panto. Be, Sara? O, fyddai arth fach, arth brown ac arth i'r arth yn gallu chwarae rhan yr eir. A fyddai ti'n chwarae rhan Elin Benfelen. O, dwi'n gwybod. Beth bwni, Bink? Wyt ti am gymryd rhan Elin Benfelen hefyd? O, ie. O, mae Sara'n gweud os dim gwall melin gen ti, bwni, Bink, a mae'r rhaid I Elin Benfelen gael gwall melin. O, ie, ddim eisiau cwryla nawr am bwy sy'n gymeryd pa rhan. Mae'n rhaid I ddewis y stori yn gyntaf, yn dos? O, ie. O, beth wyt ti'n gynnig, Michael Mwnci? Jack a'r goeden ffa. O, fydde ti'n gallu chwarae rhan Jack gan mae ti yw'r dringwr gore. Os rhaid I bawb sôn am ei hunain o hyd. Allim pawb cael y brif rhan. Na, fe rhaid I rai o'ch chi gymeryd rhannau llai. Wel, o syniad gen ti am stori, te Geraint? Wel, os, fel mae'n digwydd. Os. O'n i'n meddwl os o'n i'n cael stori, o'n cynnwys llawer iawn o gymeriadau. Fel bod pawb yn gallu cael rhan. Mae hynna'n syniad da iawn, Geraint. Pa stori yw ti wedi dewis, te? Wel, y Dywysoges Hir Ei Chwsg. O, hei, na dy hoff stori dyn, te fe, Sara?
O, mae Sara'n gofyn geith hi chwarae'r prif ran, Geraint. O, iawn. Beth bwn i bync? Wyt ti am wario'r brif ran hefyd? A, mae dwi'n mynd y ddraig yn crodi braich o. Mae hyn yn anobeithiol. Wel, drychwch, oedd i ni gyd yn derbyn y stori yma o leia. Wel, dwi'n meddwl bod hi'n stori dda iawn. Oedd i chi gyd y cytuno? Iawn. Oedd i'ch, wel, da iawn. Wel, Gwynedd, dyr yma. Sut i ni yn mynd i ddewis pwy sy'n cymeryd y brif ran? Wel, ti'n gweld, Geraint, yn y stori, mae'r Dywysoges yn gorfod cysgu am amser hir, yn dwi. Felly, mae'n rhaid i pwy bynnag fydd yn chwarae rhan y Dywysoges fod yn llonydd am dipyn o amser. Oh, yeah! Felly, beth am i ni chwarae gêm i weld pwy sy'n gallu bod yn llonydd? Iawn te, dwi'n wein, dyna di fan hyn, bod ni binc wrth i hwchori. Iawn. Dyna ni a Sara. Iawn te, Gwynedd, siw mae chwarae'r gêm yma? O, wel, Geraint, mae radio Sara gyda fi fan hyn, ti'n gweld? Yeah. Byddai'n rhoi radio ymlaen, wedyn gewch chi'ch tair ddawnsio, a pan fydd y gerddoriaeth yn stopio, dwi am i chi fod yn hollol llonydd, a wedyn yr un sy'n fwyaf llonydd sy'n ennill y gêm. Ac yn cael rhan y Dywysoges, ynddo fe? Ie, na ti, yeah. Chi'n barod nawr eich tair. O, dyn, maen nhw'n barod. Iawn, ffwrdd â ni te. Dwi'n wenes di symud fyna yn do fe. Mm. Do, naw ti mas o'r gêm nawr, felly dymon Sara a Bwni Binc sy'n ar ôl. Na ni, chi'n barod te? Iawn. Ma ni... O, Bwni Binc, nes ti symud y glist fyna. No, ti allan o'r gêm nawr, ti'n gweld. Felly, Sara sy'n wedi ennill y gêm, a Sara fydd yn Dywysoges yn y pantomain. Ie, yeah, da iawn ti, Sara. O, Geraint, beth am yr hanner eraill nawr te? Wel, dwi'n gwybod sut i ddewis y brenin a'r fren hunes. Oh. Mm. Mae gen i ddwy goron draw yn yr hen gist dillad draw gweithi Mabon. Yeah. A ni'n meddwl sy'n ni'n defnyddio nhw yn y pantomain. Ie, yeah, ond odyn nhw'r maint iawn i rywun yn Ffalabalam? Wel, dyna fydd yn penderfynu pwy sy'n mynd i gael rhan y fren hunes a'r brenin, ti'n gweld? Yeah. Yn gweld. Dere draw ni gael gweld. O'r gorau te. Yna bod ni. Be mi, gael o tis y dod o ti hwyder yna te. O, dere di, Dani. Nawr te, ap ne'r ap. Sedi ar y sy. A ti, Meica. O, edrych. Yna hi'r gist, Meica. Dda i agor i Geraint. Ie, ie, wrth gwrs. Diolch. O, be ti'n mei, Meica? Tis yr hoi'r goron am dy ben wyt ti, o'r gorau te. Ma ni. Off. Be wedes ti, Meica? Mae'n ffitio'n arferchog, ond mae'n lawr i dysgwyddau di achan. A na i ofn eich ei di ddim rhan y brenu, Michael Bach. O, arth, beth am i tir o'r goron am dy ben? O, o'r gorau te. O, mae hwnna yn edrych yn arferchog. Wel, ydi wir. O, beth am y bren hunes, not y Geraint? O, pwynt da. Wyll ni fynd nôl at y lleill i weld. Ie, yeah, a i'r goron yma gyda, ie? O'r gorau te, derman. Dere, Michael. Dyna ni'n cael gweld nawr, ti'n fwy allwn ni gael yn brech hynny. O, drychwch ar hiwgyn a dwi'n mynd stedd. Chwarae nhw. Bych chi'n neud? Chwarae ma nhw, nawr gwrando. Yeah, gweud cyfrinachau. Be wedes di bod ni? O, i ti mae'n rhoi cynnig arni i fod yn fren hynes. O, o'r goron yn dy ben, de. Na di, gwylio dy glisti ydy'n dy ben. Na ti. O, ti'n edrych yn fendigedig. Mi wneud i fren hunes dda iawn bod ni binc neu wir. Da iawn wir, te. O, cyn bod ni'n mynd mlaen, wy'n credu ath Arthur Arth nôl i sedd yn y cefen fan hyn gan bod ni wedi dewis, e. Ie, na ti, Arthur. Na ti. Na ni. Hiwgyn fyna. O'r gorau, te. Wel, rhan yr hen wrach sy'n nesa. O, i fe? Ie. Os rwy'n yn cynnig i hi na, te? O, Meica Mwnci, yw ti yn meddwl fyddai ti'n gwneud gwrach dda iawn am fod ti'n dda am chwarae triciau'r bawb. Ie, mae hynny'n wir, ond os rwy'n arall yn cynnig am y rhan? O, odi, mae Dwynwen y ddraig fan hyn yn codi braich. Iawn te. Wel, beth nai dwi'n credu yw taflu darn o arian i'r awyr, a wedyn gaeth Meica fod ochr y pen, a Dwynwen fod ochr y cynffon, gen i weld pwy sy'n ennill. O'r gorau, te. Barod ar ôl tri. Iawn. Un, dau, tri. O, ochr y cynffon sy'n wedi ennill. O. Felly Dwynwen fydd yng nghar y rhan y wrach. O, paid a phoeni, Meica Bach, i ni siŵr o gael rhan i ti nawr cyn bo hir, yndyn. Iawn. Pa rhan eraill sy'n o'r tygeraint? O, wel, rhan y tywysog hardd.
Os rwy'n yn cynnig am y rhan yma? O, mae Meical Mwnci am cynnig am rhan y tywysog. O, rwy'n arall. O, mae Sara yn cynnig mae Hiwci'n ddylai fod yn dywysog har. A Arthur Arth yn eilio. Iawn de, felly, oeddi ni'n hapus fod Hiwci'n yn cael rhan y tywysog har. O, mae pawb yn cytuno Geraint, wel, pawb ond Meical Mwnci. O, mae'r rhai fod y rhan i Meical yn y panto mae rywle, Geraint? Wel, os wrth gwrs, newydd feddwl am un. O, pa rhan yw? O, rydw i wrth y fod nawr yn byddi di? Pa rhan yw e nawr te, Geraint? Wel, rhan y broga. Y broga? Ie. Yeah. Be, Mica? Wyt ti ddim eisiau chwarae'r rhan broga, wir? Mae wella ti beidio bod yn y panto gwbl na gorfod bod yn broga. Ion, wyt ti'n mynd deall, Michael Bach? Mae rhan y broga'n bwysig iawn. Heb y broga, fydde na ddim Dywysoges. A heb y Dywysoges, fydde na ddim stori. Ti'n siŵr, Geraint? O, dw. Wel, beth amdani ti, Michael? Hmm? Ie, wyt ti'n fodlon chwarae rhan y broga? O, da iawn ti. O, da iawn, Michael. Wel, mae'r prif rannau wedi mynd i gyd nawr, rwy'n meddwl. He. Geith y lleill ohono ni gymeriad rhan y mrwynion a'r gwision yn y llys. O, wel, diolch byth fod hynna drosodd. Gawn ni ddechrau ymarfer nawr te? O'r gwrdd te, gawn ni ymarfer y gan agoriadol. O, ie, o'r gwrdd te, oeddi pawb yn barod i gani nawr? Oeddi'n ond dwi'n mynd sicr iawn i ddeiriau. O, pa dy beth, Geraint? Ni di fi, ni fi. O, gwrdd? Da di fyna. Iawn. Ti barod os ydi fyna di fi. Un, dau, tri, a. Os i chi taimlo'n ddiflas, os i fi bwrw glaw, heidiw'r cathor i'r calon, heidiw'r cachwion i daw, a deg y flwyddyn newydd, ydyn nhw'r gyda ni, yw enn perfformio canto. Wel te, rhaid ni adael chi nawr, mae llawer iawn o waith ymarfer dan i'n wneud. Ond, cofiwch chi wylio fory nawr i gael yn gweld ni yn perfformio'r panto. Hwyl fawr i chi! Hwyl fawr i chi! Na ti Geraint, gan ni drial y gan yna unwaith eto yn credu. Mae rai ni gael hon yn iawn achos hon ti'n cychwyn yr holl sioe. Ti'n barod te? Odw. A.